Abide to his word. Begin to pray. Father, in the name of Jesus, I pray and I declare, I refuse to be victim of evil attacks. I refuse to be victim of satanic manipulation. Every evil manipulation that has been manipulating your business, manipulating your health, manipulating your work, manipulating your children, you are going to pray against it. Pray. Father, in the name of Jesus, I pray for the mighty hand of God to touch you and set you free. May the Lord of deliverance deliver you. May the anointing of the Holy Spirit that breaks yoke to break every yoke of bondage. Every family bondage to be broken. Every family bondage to be broken. Every yoke of sin to be broken. Every yoke of poverty to be broken. I pray in the mighty name of Jesus for the anointing of the Holy Spirit, for the power of God to give you victory, for the power of God to give you victory. In the name of Jesus, may God of restoration restore your life. You are going to pray. Maybe you have lost the lands. You have lost the lands. You have lost the favor. You have lost the grace. You have lost the blessing. You have lost joy. You have lost wife. You have lost husband. You have lost the beloved one. You are going to pray. May God restoration restore every blessing that you have missed. Every blessing that you have lost. In this year, you are going up to possess. You are going up to possess. You are going up to possess. Begin to pray in the name of Jesus. Father, I pray in the name of Jesus. Lord, I declare I'm possessing, Lord God. Restore my life. Restore my finance. Restore my business. Restore my ministry. Restore my family. Restore your church. Lord, I pray for restoration. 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 I pray for restoration. I pray for restoration. I pray for restoration. May God of restoration restore your life. May God of restoration restore your life. May your life be restored in the name of Jesus. May your knowledge be restored. May your wisdom be restored. May your grace be restored. Let the anointing of the Holy Spirit touch you and restore you. I pray for total freedom. I pray for deliverance. I pray for deliverance in the name of Jesus. I pray for deliverance in the name of Jesus. I pray for total freedom in the name of Jesus. I release the power of God. I release the power of God. Every works of the enemy, every plan of the enemy, I demolish it in the name of Jesus. You are going to send back to the sender every evil weapon sent against you. Maybe standing here, you are a victim of evil attacks. You are going to pray. The Bible says, I've given you the keys of the kingdom. Whatever you bound on earth shall be bound in heaven. Whatever you lose on earth shall be loose in heaven. You are going to take authority to reverse back every negative word spoken against you. Every evil power spoken against you. Every evil arrow sent against you, against your children. Reverse it back. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. In the name of Jesus, Father, in the name of Jesus, we pray. Lord, we declare the power. Every evil power, we declare the power. We declare the power. We declare the power to reverse. Lord, I reverse in the name of the Lord. Every evil power, I reverse. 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 Every evil power, I send it back to the sender. I send it back to the sender. I send it back to the sender. I pray for the healing power. I pray restoration. Lord, I reverse every evil order. I reverse every evil instruction. I reverse every evil power sent toward me. Lord, I reverse it
In the name of Jesus. Lord, I reverse it. Against In my the wife, name of Lord, Jesus. I destroy in the name of the Lord. I destroy in the name of Jesus. I destroy in the name of Oh, Jesus. yakababababababa. I destroy. Rekeshika mama yokonto. Hallelujah. Destroy, Lord. May the hand of God break every yoke. Hallelujah. May you encounter the power of God. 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 I pray in the name of Jesus. 2026, we shall encounter the power of God. I pray in the name of Jesus. 2026, we shall be moved by the Spirit of God. I pray in the name of Jesus. 2026, you are possessing the land. I pray in the name of Jesus. 2026, we are speaking to the future. We are possessing the land. We are taking over. Lord, I pray in the name of Jesus. 2026, I declare the power of the Holy Ghost. I pray in the name of Jesus. I declare the power of the Holy Spirit. Lord, I break every famine bondage. I break every spirit of stagnation. I break every power. Every evil plan against my job. Every evil plan against my marriage. I destroy. I destroy. I get every evil plan out in the name of the Lord. I cut out every evil plan in the name of the Lord. I cut out every evil plan in the name of the Lord. Every evil plan, every plan of the enemy, every power of the enemy, Lord, I destroy it. I cut out. I test it. Everyone that fights in my life, everyone fighting my head, everyone fighting my job, everyone fighting my finances, everyone fighting my life, everyone fighting my family, everyone fighting me. Oh Lord, I pray that they shall be confused. They shall be confused. They will never see me again. They will never catch me again. They will never win me again. Sanda babalika mana yoko ntububu. Leka shika mama yoko ntububu. Sanda babalika mana yoko. Lord, I bless every yoke. I command your life. They will never see me again. I command your mind out. I declare total deliverance in the name of Jesus. In the name of Jesus. Every evil power, I command it to lose. Never see me anymore. Every evil Never see me anymore. I command it to lose. See me anymore. Every satanic See me anymore. I command it to lose. Every satanic power, I command it to lose. Enemy, go. Take possession. Possess what belongs to you. Take over. Take control. In the name of Jesus. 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 In the name of the Lord. In the name of Jesus. Be given to me. In the name of Jesus. Hallelujah. I possess. May this year be given. I possess. I possess. I possess. Jesus. Take over, Holy Spirit. We thank you, Lord Jesus. We love you. In the name of Jesus. I want you to pray for the word. Pray for the word of God. Pray for the word of God. Seigneur, nous prions pour la parole de ce soir. Father, we thank Il you est for the écrit dans word. ta parole, tout passera, mais la parole de Dieu ne passera Lord, jamais. speak to us Père, je te supplie de nous parler pendant ces moments. as we stand before you. Pire ton serviteur, Tonight, Father. qu'il soit revêtu et rempli de We ton want to hear from you, Lord Jesus. Speak to us Que la tonight, parole de Lord. ce soir soit esprit et Send us your way that will heal us. Oh, Lord Jesus. Que la parole de Deliver ce soir us. Here we soit are, the way we esprit are. et vie.
want to hear from you. In the name of Jesus, We want to hear from you, Lord. Par le nom puissant. as we pray, Alléluia. may all the saints say Amen. Amen. Can we celebrate Jesus? Fais célébrer Jésus. Can we celebrate Jesus? Hallelujah. Jésus. Ah, You can do better than this. Can you have your hands? Just celebrate Jesus. Hallelujah. Amen. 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 It is beautiful to be in the presence of God. C'est merveilleux d'être dans la présence de Dieu. We thank God for this week Nous bénissons le Seigneur pour cette semaine. as we are moving step by step toward the end of the week, or we are in the weekend. Et tant nous approchons petit à petit vers la fin de notre semaine, As we are already in weekend, comme on est déjà dans le week-end. Amen. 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 The Lord has been good to us, Dieu a été bon pour nous and we have been seeing miracle and testimony taking place. et nous avons vu le miracle et les témoignages. prendre Whatever you lost, you are going to recover it in the name of Jesus. Tout ce que tu as perdu, tu vas recouvrir cela au nom de Jésus. Whatever the enemy has stolen from you, by the power of the Holy Spirit, you are going to recover it back in the name of Tout Jesus. ce que l'ennemi a volé de toi, tu vas recouvrir cela au nom de Jésus. And every way Et partout, you to produce, tu you seras, fail to produce, partout tu vas produire. you fail to produce. Partout tu as échoué de produire. Every way you will unsuccessful to produce. Partout tu n'as pas réussi. Every way you will unfruitful, unproductive. Partout tu étais improductif. I declare Je déclare, under the anointing of the Holy Spirit sous l'onction du Saint-Esprit, that this year cette année, you will be productive. tu seras productif. This year Cette année, you will be fruitful. tu seras productif. This year Cette année, there will be multiplication. il y aura la multiplication. This year Cette année, there will be success. il y aura les succès. This year Cette année, there will be grace, grace upon you. il y aura la grâce sur toi. This year Cette année, there will be favor and favor upon il you. y aura la faveur après la faveur. This year Cette année, there will be anointing upon anointing upon anointing upon anointing upon you. il y aura l'onction sur onction sur onction sur toi. And I want you to connect with the seed of the word of God. Je voudrais que tu te connectes avec la sémence de la parole de Dieu. We are sowers of the seed of God. Nous sommes les semeurs de la sémence du Seigneur. And the seed of God is the word of God. Et la sémence de Dieu, c'est la parole de Dieu. And God cannot give you a land without giving you a seed. Et Dieu ne peut te donner la terre sans te donner la sémence. Because when God gives you the land, Lorsqu'il te donne la terre, you must have seed to sow. tu dois avoir la sémence pour semer. God give you the land Dieu t'a donné la terre to cultivate, pour cultiver, to multiply, pour multiplier, to subdue. pour substituer. Amen. Amen. The devil's assignment is Le devoir du diable, c'est que to prevent us not to occupy the land. nous prévenir de ne pas occuper la terre. Oh, we can be occupying the land Ou nous pouvons occuper la terre without being fruitful, sans être productif, without multiplying, sans multiplier, without impact. sans l'impact. I declare in the name of Jesus Je déclare au nom de that Jésus this year que cette année, you will make impact. tu feras l'impact. This year Cette année, you will make impact tu feras l'impact. in the name of Jesus. Au nom de Jésus. Even people who don't know you, Même si les gens qui ne connaissent they pas, will know you. ils te connaîtront. People don't know your story, Ceux qui ne connaissent they pas ton will histoire, know you. ils connaissent Because there is a God parce qu'il y a un who Dieu is able qui est capable to change your de story. changer ton If histoire. he changed the life of Esther, Il peut changer la vie d'Esther, he can change your life. il peut changer la tienne. If he changed the life of Ruth, S'il a changé la vie de Ruth, the Moabite, de la Moabite, he can change your life. il peut changer ta If vie. he had changed the life of Joseph, S'il a changé la vie de he Joseph, can change your il life. peut changer ta vie. Hallelujah. Amen. Can somebody give him praise? Quelqu'un peut le louer. Can somebody give him praise? Quelqu'un peut le louer. Today we are in day number 7
Ce soir, c'est la soirée numéro 7 of our 9 days of fasting and prayer. de notre 9 jours de jeûne et prière. And we have been covering the topic on possessing the land. Et on parlait sur posséder la terre. This is our main theme or topic. C'est le thème principal. And we did develop subtopic Et nous avons développé les sous-thèmes where we talk about how to dwell in God's promise and occupying your inheritance. Là, on a parlé sur comment demeurer dans la promesse de Dieu et occuper ton héritage. We understand Nous avons compris. that we must dwell in the presence of God, in the word of God. Nous avons compris que nous devons demeurer et rester dans la For parole de Dieu you to possess pour posséder what God promised to give you, ce que Dieu a promis de te donner. you need to dwell in the word of God, in the seed of God, in the presence of God. Tu dois demeurer dans la présence de Dieu, dans la parole de Dieu, dans la sémence de Dieu. If you want to possess your inheritance or occupy your inheritance, Si tu veux posséder ou occuper ton héritage, taking over, prendre contrôle, there are principles that we need to follow. il y a les principes que nous devons suivre. And we cover this message for 6 days. Et nous avons parlé de ces messages pendant 6 jours. And today, Et ce soir, we continue with the same big topic, but I'm going to develop a subtopic. nous allons continuer avec le même thème, mais je vais développer un sous-thème. The mystery of first fruit. The mystery of first fruit. Le ministère du premier fruit. The mystère. Amen. Amen. Exodus chapter 23, verse 19. Exode 23, 19. Media, can you give us? Médias, vous pouvez nous aider. In this book of Exodus, Dans ce livre d'Exode, let us read. lisons cela. The Bible says this. La Bible dit ceci. As you harvest your crop, bring the very best of the first harvest to the house of the Lord, your God. Exodus chapter 23, verse 19. Exode 23, 19. Amen. Amen. The Bible says, La Bible dit, as you harvest your crop, et tant tu récoltes ta sémence, bring the very best harvest to the house of the Lord. amène ta première sémence dans la maison de Dieu. This is, amen. Amen. I like the way they say it. The Bible says this. The first of the first fruits of your land you shall bring unto the house of the Lord your God. You shall not boil a young goat in its mother's milk. Amen. Proverbs chapter 3, verse 9 to 10. Proverbe 3, 9 à 10. In the Exodus, we see Moses giving instruction to the people of God Dans Exode, nous avons vu Moïse te donner l'instruction au peuple de Dieu. that you shall bring the first fruits Vous devez amener vos premiers fruits, of your land les premiers fruits de votre terre, to the house of God. dans la maison du Seigneur. On which land? Sur quelle terre? The land that God promised to give them. La maison que Dieu les a promis qu'il va leur donner. God promised them to give them the land, Dieu les a donné qu'il lui donnera la terre. and God gave them the land. Et Dieu les a donné la terre. God gave them the land. Dieu les a donné la terre. And when they possessed the land, Et lorsqu'ils avaient possédé la terre, God gave them the ability to work on the land. Dieu les a donné l'habilité de travailler sur la terre. God gave them the power to cultivate the land. Il avait donné la puissance de cultiver la terre. God gave them the seed to invest in the land. Il avait donné la sémence pour investir dans la terre. And God come back to them Et Dieu est revenu en eux. and he asked them Il les a demandé that the first fruits les premiers fruits of your land, de ta terre. you must bring it to my house. Tu dois amener cela dans ma You maison. must bring it to my house. Tu vas amener dans ma maison. Now, what
Solomon say, Qu'est-ce que Salomon dit? Proverbs chapter 3, verse 9 to 10. Proverbe 9, 10, 9 à 10. What the Bible say? Qui dit la Bible? We are going to read quickly. Nous allons lire rapidement. We are going to read quickly. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Are we there? Sommes-nous là? What the Bible say? We can read together. One, two. 1, 2, 1, 2. The Bible said this. The Bible said this. Are you there? Tu es là? Honor the Lord. Honor the Lord with your possessions and with the first fruit of all your increase. Amen. Amen. The Bible says, La Bible dit, honor the Lord honore le Seigneur with your possession. avec ta possession. Amen. Amen. Honor the Lord Honore le Seigneur with your possession avec ta possession and with the first fruit of all your increase. avec le premier fruit de tous tes revenus. Le premier fruit ou les prémices. Amen. Amen. The first fruits Les premiers fruits of your increase. de tous tes revenus. Verse 10. What the Bible say? Que dit la Bible? What the what the Bible? Verse 10. So your barns will be filled with plenty, and your vats will be overflow with new wine. Amen. Now we understand Nous avons compris. how God, we need to understand how God Nous operates. devons comprendre comment Dieu opère. God will never ask you something that he never give to you. Dieu ne te demandera jamais quelque chose qu'il ne t'a jamais donné. And God will never ask something that we cannot do. Et il te demandera jamais quelque chose que tu ne peux pas faire. Whatever God asks us, Tout ce que Dieu nous demande, he knows il sait that he has given us qu'il nous a donné the power, la puissance, the resources, les ressources, the assets, les matériels, and everything we need toutes choses que nous pouvons for us to do it, pour que nous les fassions, for us to possess it. pour que nous possédons cela. I want you to understand, Je veux que tu comprennes. God began Dieu a commencé to give them the land. de leur donner la terre. He promised them the land. Il les a promis la terre. Hallelujah. He promised them the Il land. les a promis la terre. He promised them the Il land. les a promis la terre. It was from God's idea. Ça venait de l'idée de Dieu. It was God's will. C'était la volonté de Dieu. It was God's plan C'était le plan de Dieu. to bless his people, Bénir son peuple. to become the De landlords devenir les propriétaires of their own land. de leur propre terre. Because God knew Parce qu'il connaissait. that when he blessed them, Lorsqu'il les bénit, they will need the land. ils auront besoin de la terre. They will need the land. Ils auront besoin de la terre. And they need the land. Ils seront dans le besoin de la And terre. when you possess the Et land, lorsque tu possèdes de la terre, you can do many things with the tu land. peux faire toutes les choses avec la terre. God didn't begin to ask them Dieu n'a pas commencé à leur demander to give, de donner, but he asked them mais il les a demandé to possess the land. de posséder la terre. Now, when they went, Lorsqu'ils sont allés, they possessed the land. ils ont possédé la terre. After possessing the land, Après posséder la we terre, see now nous allons faire voir maintenant. God come back, Tu es venu starts taking another dimension. prendre une autre dimension. I want you to understand Je voudrais que tu comprennes. the breath that you have, Les pains que tu as, the breath that you have. les souffles que tu as, It is the land that God has given you. c'est la terre que Dieu t'a donnée. The knowledge that you have, La connaissance que tu as, it is the land that God has c'est la given you. terre que Dieu t'a donnée. It is the
that God has given you. C'est les fruits que Dieu t'a donné. Whatever you have, Tout ce que tu as, God has given you. c'est Dieu qui te l'a donné. And God will need it Et il en aura besoin to use it. pour utiliser cela. He gave it us Il nous donne for a valid reason. pour une raison He valide. gave you the ability to preach. Il t'a donné l'habilité de He will prêcher. need it for you to preach. Il aura besoin que tu prêches. Ability to sing. Il t'a donné l'habilité de You chanter. need your voice to sing. Il aura besoin que tu He chantes. bless you with money. Il t'a béni avec de l'argent. You need your money Il aura besoin de ton to argent. build this house. De bâtir sa He maison. bless you with the work. Il t'a béni avec le He travail. bless you with the family. Il t'a béni avec la You famille. need your family Il aura besoin de ta to famille serve him. pour lui servir. He bless you with the wife Il and a besoin things, your de husband. la femme ou l'homme. He will need them Il aura besoin to de serve him, te servir. not to become the house of gangsters, Et non de devenir la maison des not to gangsters. become a house of gossip, Et non de devenir la maison de calmoniers. not to become the harbor or the center of sin. Et non de devenir les centres de péché. God will need it. Dieu aura besoin de ça. Whatever God gives Tout us, ce que Dieu nous donne, He will need it back il aura besoin de ça so that He can bless us more. pour qu'il nous bénisse. Why that He did it? Pourquoi il a fait? Because He wants to see our faithfulness. Parce qu'il veut voir notre fidélité. He wants to see our heart of gratitude. Il veut voir notre cœur de gratitude. After possessing the land, Après avoir possédé la terre, we see Moses now coming. nous avons vu Moïse encore venir. Moses said, Moïse a dit, don't just be rejoiced that you get a job. ne vous réjouissez pas seulement parce que vous avez le Don't travail. just rejoice that you have cows, you have farms, you have business now. Ne vous réjouissez pas parce que vous avez ceci et cela maintenant. Don't just rejoice. You are working, you are getting job. Ne vous réjouissez pas parce que vous travaillez, vous avez le travail. Bear in mind Retenez, that the one who gave you, c'est lui qui a donné. he wants you Il veut to bring back to him que tu amènes en retour en the lui first fruits les premiers fruits of your job, de ton travail, of your house, de ta maison, of your business, de tes affaires. to bring back to him D'amener en lui the first fruits. les premiers fruits. Amen. Amen. And he said, Et il a dit, in the house, si la maison of the Lord. Si la maison du Seigneur. Now, Solomon brings something else. Salomon a quelque chose. Solomon now said this. Salomon a dit ceci. Honor Non, the Lord with your wealth, le Seigneur avec ta richesse, with the first fruit of all your increase. avec les premiers fruits de tous tes revenus. Amen. Amen. Solomon made it clear. Salomon a éclairci cela. Of all your increase, Tous tes revenus, all your increase, tous tes revenus, bring the first fruits. amène les premiers fruits. Hallelujah. Amen. Wow. Then he said this. Il a dit ceci. Then your banks, your wallet, your bank accounts, your storeroom, your kitchen Ta cuisine will be filled with an overflow. sera remplie de l'abondance. Amen. Amen. There will be an abundance. Il y aura l'abondance. In 2026, En 2026, when you take zero multiplied by any numbers, lorsque tu prends 0 multiplié par tout nombre, you get zero. tu auras 0. But when you take Lorsque tu prends any numbers, un nombre you multiply it, multiplié, you get the multiplication. tu auras la multiplication. 2026, 2026, no matter what you need, peu importe ce que tu what as, are you bringing to God? qu'est-ce que tu amènes à Dieu? What you bring to God, it is what God is going to use to multiply to give it back to you. C'est ce que Dieu va utiliser pour multiplier et te redonner. Amen. Amen. We learn this, Nous avons appris ceci. that God works through covenants. Dieu travaille avec l'alliance. God works through covenants. Dieu travaille avec l'alliance. And covenants works through promise. Et l'alliance marche au travers de la promesse. To give them the promised land, the promised land, Pour leur donner la terre promise, it was the land that he promised them. c'était la terre qu'il les avait promis. God promised you to give you something. Dieu t'a promis de te donner quelque chose.
promise, Cette promesse, God is through promise. Dieu travaille avec la promesse. When you become men and women of covenants, Lorsque tu deviens l'homme et femme de la promesse, de l'alliance, kind of covenants, toutes sortes d'alliances, not any kind of covenants. et non toutes sortes, et non tout genre d'alliance. But covenants with God. Mais l'alliance avec Dieu, Covenants with God. l'alliance avec Dieu, God works through covenants. Dieu marche avec l'alliance. And covenants works via promises. Et l'alliance marche au travers de la Now promesse. you need to know Tu dois savoir which covenant are you operating with God. avec quelle alliance que tu opères avec Dieu. The things that God asks us to do. Les choses que Dieu nous a données When we à faire, begin to obey it, fulfill it, and do it, lorsque nous commençons à obéir, we are operating in covenant with nous God. opérons dans l'alliance avec Dieu. Because we enter into covenant with God Parce que nous- through the death and the resurrection of Jesus Nous Christ. entrons dans l'alliance avec Dieu au travers de la mort et la résurrection de Jésus-Christ. And when we begin to keep the word of God in our Et life, lorsque nous commençons à garder la parole de Dieu, we are maintaining the covenants. nous maintenons l'alliance. We are remaining faithful to the covenant. Nous restons fidèles à l'alliance. You know, when you are in covenant with God, Tu sais, lorsque tu es en alliance avec Dieu, God's blessing and solution become yours. la bénédiction et la solution de Dieu deviennent de And Dieu. all your problems and battles become God's problem. Et tous tes problèmes deviennent de Dieu, les problèmes de Dieu. And we learn again Et nous avons encore that appris everything God provides que toutes les choses que Dieu pourvoit for you pour toi come to you in the form of a promise or seed word. deviennent en la forme de la semence ou de la promesse. Whatever God provides to give you, Tout ce que Dieu pourvoit pour te donner, it will come in the form of a word. ça viendra sous forme de la parole. My son, bless you. Je vais te It bénir. is a word. C'est la parole. Oh, let me explain to you very well. Hallelujah. Amen. Let me explain to you. Laisse-moi expliquer. There was a woman, Il y avait une femme woman. une femme sunamite. She noticed that there was a man of God who was passing by, going to preach the word and come back. Il avait aperçu qu'il y avait un homme de Dieu qui partait prêcher et revenir. And this man of God, it was Elisha. Et cet homme de Dieu, c'était Élisée. And when this woman saw this, Et lorsque cette femme avait vu cela, lorsque la femme avait vu cela, she asked her husband if they can do something to bless the man. elle a demandé à son mari si jamais il pouvait faire quelque chose pour bénir l'homme And de they Dieu. begin to do it. Ils ont commencé à le faire. And when God wanted to bless them, Et lorsque Dieu voulait les bénir, word of God come, the provision of God come in form of word. la provision de Dieu est venue sous forme de la parole. Elisha said to them Élisée les a dit, that this same month, c'est même mois, next year, l'année you prochaine, will have a son, vous aurez un fils, you will have a child. vous aurez un enfant. It was just a word. C'était une parole. That word, Dans ce moment, it was God's provision c'était la provision de to Dieu provide in the need of them, not pour pouvoir dans les besoins de cette femme qui manquait le fils. when God visited Abraham, Lorsque Dieu a rencontré Abraham, or when Abraham invited God in their house, lorsque Abraham a invité Dieu dans sa maison, after blessing God, après avoir béni Dieu, God began to speak Dieu a commencé à parler. that the same month, 7 mois, next year, l'année prochaine, you will have a child. tu auras un fils. And Isaac Et came. Isaac est venu. When you come in the house of God, Lorsque tu viens dans la maison de when Dieu, you meet the man of God, lorsque tu rencontres l'homme de Dieu, don't expect him to pray the way you want him to pray for you. ne t'attends pas qu'il prie de la manière dont tu veux qu'il prie pour toi. Don't expect him to do things the way you want him to do for you. Ne t'attends pas qu'il fasse des choses de la manière dont He tu might t'attends. say just a word. Il peut seulement dire la parole. And that word, Et cette parole, it is God's provision. c'est la provision de It Dieu. is God who's providing C'est Dieu qui va pouvoir. what he promised to give you C'est qu'il a promis de donner. via the word of the man À of God. travers la parole de l'homme de When Dieu. you believe in that, Lorsque tu crois en you cela, begin to act upon tu it. commences à And you see miracle. et tu verras le He miracle. can pray. C'est une parole. He can speak. Il peut parler. He can do. Dans toutes choses qu'il peut faire. God. Mais Dieu, Hallelujah. Amen. And this word Et cette parole must be activated doit être activée
if you want to benefit from any promise, Si tu veux bénéficier de toutes sortes de bénédictions de if Dieu, you want to benefit from any God si words tu veux bénéficier de toute parole de Dieu or God covenant, ou l'alliance de Dieu, you must activate it. tu dois activer, You must believe it. tu dois croire en cela And et avoir la foi. faith Foi, is the activator c'est l'activatrice of the promise of God. de la promesse de Dieu. What God said he will Ce do, que Dieu a dit qu'il you fera, must activate your tu faith dois activer ta to foi believe in it. pour croire en And cela. when you believe in Et lorsque it, tu crois en cela, you begin to live according tu to it. commenceras à vivre You selon begin cela. to apply Tu it, commenceras à and you vivre see et tu verras. that word La parole, c'est là. begin to work for you. Commencera à marcher pour toi. And- Amen. Hallelujah. Amen. You must meditate upon the Tu word. dois méditer sur la parole. You must meditate upon the Tu dois word. méditer sur la When parole. you begin to meditate upon Lorsque the tu word, commences à méditer sur la you parole, allow the promises. tu permets à la promesse, You allow the tu promises permets à la promesse to be conceived in your heart. d'être concevoir sur ton cœur. It's like a pregnant woman, C'est comme une femme enceinte. because it is a seed C'est une semence that has been sown in your heart, qui a été semée dans ton cœur, in your mind, dans ton pensée, in your life. dans ta vie. That seed Cette will semence produce fruit, va produire les fruits. will produce fruit, Va produire les fruits. will bring forth manifestation. Va mener la manifestation. Now, as we are talking the first fruit, Et quand nous parlons de premier fruit, understanding the mystery of first fruit. comprendre le mystère de premier fruit. What is first fruit? Qu'est-ce qu'un premier fruit? What is first fruit? Qu'est-ce qu'un premier It fruit? is important to understand that first fruit C'est important de comprendre que le premier fruit, is a biblical principle c'est un principe biblique that is practiced and emphasized qui est pratiqué et throughout the Bible. au travers de la parole. It begins in the origin. It begins in the origin of the Bible Ça a commencé dans l'origine de la Bible with faithful believers. pour les croyants, With faithful believers. avec les croyants fidèles. Among those faithful believers, Parmi ces croyants fidèles, we can mention on peut mentionner Abel. Abel. Amen. Amen. What did God ask Abel in Genesis chapter 4? Qu'est-ce que Dieu a demandé à Abel dans le To livre de bring Genèse? the best of his business. D'emmener la meilleure de ses affaires. Amen. Amen. To bring the best D'emmener la meilleure of his sheep. de son champ. Amen. Amen. The same apply for Cain. La même manière avec Caïn. God asked them Dieu les a demandé to bring the best d'emmener la meilleure work. de leur travail. Some people taught you a wrong teaching. Les autres t'ont enseigné les mauvais enseignements. They say that Ils ont dit, God rejected Cain's offering Dieu a rejeté l'offrande de Caïn because it was fruits. parce que c'était les fruits. It's coming from the ground. Ça venait de la terre. No, that is not biblical. Ce n'était pas biblique. That was not the reason. Ce n'était pas la raison. Hallelujah. Amen. The reason God rejects Cain's offering, La raison derrière le rejet de it l'offrande was de Caïn, the attitude of his heart, the motive behind his offering. c'était l'attitude et le motif derrière son offrande. It was not right. Ce n'était pas bon. Whatever you do for Tout God, ce que tu fais, do it with a pure motive. fais cela avec un cœur pur. Do it with a pure heart. Puis fais cela avec un cœur pur. We don't give to show up. Nous ne donnons pas pour se faire We monter. don't give to boost up. Nous ne montons pas pour se faire We monter. don't give to show off. Nous ne donnons pas pour se plaisanter. Whatever we do, Tout ce que nous donnons, we serve God. nous donnons, We serve God. nous servons Dieu. We give Nous donnons by obeying the word of God. en obéissant la parole de Dieu. First things, Première des choses, it must please God ça doit plaire à Dieu and please you yourself. et te plaire toi-même. Amen. Can we give God big hand? On peut acclamer pour le Seigneur. Hallelujah. Amen. You can do better than that. Can we give God big hand? The second one, Le deuxième, we see Moses
Nous avons vu Moïse in the book of Exodus chapter 23, dans le livre d'Exode 23, verse 19. verset 19. And we can continue throughout the Bible. Et on peut continuer tout au long de la Bible. Even in the New Testament, Même dans le Nouveau we Testament, see Apostle Paul nous verrons l'apôtre Paul talking about the first fruits. qui parle du premier fruit. Now, I want you to understand Je veux que tu comprennes that the principle le principe of the first fruits du premier fruit. is when we give the first and the best of our fruits to God. C'est lorsque nous donnons le premier et le meilleur premier fruit, nos premiers fruits à Dieu. Amen. Amen. I want you to understand this mystery. J'aimerais que tu comprennes ce mystère. When you wake up in the morning, Lorsque tu te réveilles le matin, what do you do with your first hour, your first minute, your first second? You jump to your phone or you jump to check. qu'est-ce que tu fais dans tes premières heures lorsque tu te réveilles? Tu sautes sur ton phone ou tu fais quoi? Exodus chapter 23, Exode 23, verse 19. 19. When you wake up in the morning, Lorsque tu te réveilles le that matin, first hour cette première is heure, your first fruits. c'est ton premier fruit. Whenever I'm not sleeping, Lorsque je ne dors pas, when we get midnight, lorsqu'on est minuit sharp, juste, I begin to speak tongues. je commence à parler en langue. If I'm not sleeping, Si je ne dors pas, when we get midnight, lorsqu'on arrive à minuit, even when I was with people talking, lorsque je you t'ai just see me start speaking tongues. tu me verras comme Praying in prier tongues. en lien Because that is my premise. parce que c'est mon prémisse. Amen. Amen. Because the day starts in midnight, after midnight. Les jours commencent le minuit. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. The day doesn't start at 6 o'clock in the morning when you wake up 5 o'clock. La journée ne commence pas à 6 heures lorsque tu te réveilles. That's why C'est pourquoi it is always good to pray at night. Try your best to reach at least 1 or 5 minutes past midnight. c'est important lorsque tu veux prier la nuit, essaie de ton mieux de prier 5 ou 15 minutes avant minuit, No, to cross over midnight. de traverser la minuit. Amen. Amen. It is powerful. C'est très puissant. Hallelujah. Amen. Families and individuals bring special. Les familles et les individus amènent le spécial. Now, Maintenant, as we understand étant nous comprenons what the first fruit means, que ça signifie les premiers fruits. now, Maintenant, in our modern society, dans notre société modeste, in today's context, dans le contexte d'aujourd'hui, what first fruit means or sense. que veut dire le meilleur fruit? The first fruit represents Les premiers fruits your représentent income, ton revenu, your wealth, ta richesse, your finance. ta finance. Amen. Amen. So at the start of your each day, year, Dans le commencement de chaque année, at the of your each year, étant le commencement de chaque année, you need tu dois to bring the first fruit unto God. amener les premiers fruits à Dieu. Amen. Amen. Families and individuals Les familles et les bring individus special financial offering that goes away beyond our normal tithe and offering. amènent l'offrande financière qui dépasse nos offrandes et nos dîmes. We follow the Bible footsteps. Nous avons 3 pas sur la Bible. We follow the biblical principles. Nous suivons les principes bibliques. Our leaders, Nos leaders, our fathers nos pères, in the faith, dans la foi, whenever you start a day, lorsque tu commences ta journée, offer and dedicate the first minute, the first hour of your day unto God. offre ton premier nerf et tes premières minutes à Dieu. Because Parce que when you offer God the first, lorsque tu offres à Dieu le premier, God will redeem the rest. Dieu va
Racheter. Racheter les restes. Amen. Amen. When you offer God the first, Lorsque tu offres à Dieu le premier, when you offer God the first minute of your day, lorsque tu offres à Dieu les premières minutes de the first hour of your day, la première heure de ton and de ta rest, hey, God can save you from accident, Dieu peut te and sauver save you de from l'effort. humiliation, Il peut te sauver de l'humiliation. save you from disgrace. Il peut te sauver God de- can save you from disappointment. sauver. God can save you from Il sickness. peut te sauver de la maladie. But today, Mais aujourd'hui, the first thing, la première des choses, people rush to WhatsApp. les gens se précipitent pour sortir. No, they check WhatsApp. Ils regardent les WhatsApp. Hallelujah. Amen. That shall not be your portion in Jesus' name. Que cela ne soit pas ta portion au nom de Jésus. You know, Tu sais, when we do this, lorsque nous faisons cela, prophetically, prophétiquement, you are prophesying your future. tu prophétises ton futur. You are taking possession of your future. Tu possèdes ton futur. You are taking control of your day. Tu prends le contrôle de When you ton say, Lord, Lorsque tu dis I Dieu, dedicate my first step when I move from my bed to this floor. je dédicace mon premier pas lorsque je quitte ce lit. As I move from my bed Et quand je quitte mon lit to go out to work, pour sortir aller au I travail, dedicate my day. je dédicace ma I journée. dedicate my Je te children, donne mes enfants, my husband, mon mari, my wife ma femme, onto your hand. entre tes mains. Lord, protect. Protecte-les. Oh, tomorrow is month end. Demain, c'est la fin I de don't mois. know how I'll pay my rent. Je ne sais pas, je sais I pas don't know how I'll pay my kids' je ne school. sais pas comment je vais But payer I les scolarités. trust you. Je te fais confiance Lord, provide. pour voir, Cover me by your blood. couvrir de ton sang. Protect me. You Protège-moi. are God of covenant. Tu es le Dieu de la lumière. Bless me. Bénis-moi. That is all. C'est tout. Amen. Amen. And the rest, Et le reste, God will take over. Dieu prendra contrôle. Hallelujah. Amen. Can we celebrate On peut Jesus? célébrer le Seigneur. You know, Tu sais, when we follow Proverbs chapter 3, verse 9 to 10, lorsque nous suivrons Proverbe 3, 9 à 10, we have seen many people of generosity being blessed in the Bible. nous avons vu beaucoup de gens de la générosité être bénis dans la Bible. And I want you to understand, Et je voudrais que tu comprennes. when we give God the first fruits, Lorsque nous donnons le premier fruit à Dieu, God fill our life with an overflow blessings. Dieu nous donne une bénédiction en abondance. As a result, Étant un résultat, God moved in powerful way, in a miracle way, Dieu fait dans une manière miraculeuse in your situation, dans ta situation, in your family, dans ta famille, in your story, dans ton histoire, in your business, dans tes affaires, in your marriage. dans ton mariage. Sometimes we hear and we hear people talking about financial breakthrough. Il y a des fois, les gens parlent de percée financière. We hear people talking about wealth breakthrough. Nous écoutons les gens parler du percée de la richesse. But I want you to understand, Je voudrais que tu comprennes. financial breakthrough, La bénédiction financière, wealth breakthrough, la richesse, relationship la relation and family, et la famille careers et la carrière and mental health et la santé mentale happen arrivent literally littéralement when we develop lorsque nous développons a culture une culture of giving God the first fruit. de donner à Dieu les premiers fruits. Amen. Amen. Giving God the first fruit. Donner à Dieu les premiers fruits. When you put God first Lorsque tu peux Dieu en premier and you put your faith in God, et tu mets ta foi en Dieu, you trust in the word of God, tu fais confiance à la parole de you Dieu, believe in the word of God, crois à la parole de the Dieu. word of God will activate faith in La you parole de Dieu activera la foi and en will toi produce et miracles. tu produiras les miracles. And you begin to see the hand Et of tu God. commenceras à voir la main de The Dieu. Bible says, La
Bible dit, everything is possible for them, those who believe. toutes les choses sont possibles à ceux qui croient. Because nothing is impossible to Parce que God. rien n'est impossible à Dieu. When you believe in the word of Lorsque God, tu crois à la parole de Dieu, God's word will manifest in la your life. parole de Dieu se manifestera en toi. We are living in the church today. Nous vivons dans une église aujourd'hui. I'm talking about the church Je parle de l'église en général. where people don't like the truth. Les gens ne veulent pas la vérité. You know, Tu sais, when you begin to give God the first fruit of your life, lorsque tu commences à donner à Dieu les premiers fruits de ta vie, it is your way of demonstrating your faithfulness unto God. c'est ta façon de démontrer ta fidélité à Dieu. It is your way of demonstrating your faithfulness unto C'est ta God. manière de démontrer ta fidélité à Dieu. It reveals your faithfulness unto God. Ça révèle ta fidélité à Dieu. Why do we bring our first fruits Pourquoi nous amenons nos premiers fruits in the house of God? dans la maison de Dieu? Why do we bring our first fruits Pourquoi nous amenons nos premiers fruits in the house of God? dans la maison de Dieu? I want you to understand. J'aimerais que tu comprennes. We have different kind of first fruit. We have different kind of first fruit. Nous avons les différentes sortes de premiers fruits. The first one I say is your time when you wake up in the morning. Le premier, j'ai dit, c'est ton temps lorsque tu te révèles le matin. The first minute, the first hour, the first day of your life, offer it unto God. La première minute, la première heure que tu te réveilles, offre cela à Dieu. Another dimension of first fruit Une autre dimension de is all your income. c'est tes revenus. It's all your finance. Tout est ta finance. It's all your monies. Tout ton argent. Hallelujah. Amen. Number one, Numéro 1. God has to. Dieu te demande. Amen. Amen. Exodus chapter 23, verse 19, we read it already. It's there. Who says the first fruits, the first of the fruits of your land, you shall bring it unto the house of the Lord, your God. Amen. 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 The house of God La maison de Dieu, is the church. c'est l'église. The house of God La maison de Dieu, is the church. c'est l'église. That is us. Et l'église, c'est nous. Amen. Amen. The house of God La maison de is Dieu, the church. c'est l'église. It is so wonderful, C'est très merveilleux. wonderful things C'est quelque chose de merveilleux to think that the church de penser que l'église, we are building together nous bâtissons ensemble. is what God called his house. C'est ce que Dieu appelle sa maison. Amen. Amen. When you are not doing anything in the house of God, Lorsque tu ne fais rien dans la maison de you Dieu, are not building. tu ne bâtis pas. We are building the house of God. Nous bâtissons la maison de Dieu. And that house, Et cette maison, it is what God called. c'est ce que Dieu appelle l'église. Let me tell you. Laisse-moi te dire. You come in this place. Tu viens dans cette place. You see how beautiful this place looks. Tu vois comment merveilleuse est cette place. Because there's somebody who cleaned this place. Parce qu'il y a quelqu'un qui a You come in this nettoyé. place. Tu viens dans cette place. You see how beautiful this place looks. Tu as vu combien cette place est Because magnifique. there's somebody Parce qu'il y a quelqu'un who set up the sound system. qui a fait les systèmes de son. We are going live. Nous sommes en ligne. There's somebody who's monitoring Il there. y a quelqu'un qui gère cela. There's somebody playing Il y a here. quelqu'un qui joue aussi. There's somebody serving there. Quelqu'un qui sert And là-bas. all we do, Et tout ce que nous faisons, we are building the house of God. bâtissons la maison de And Dieu. that is the house Et c'est la in maison which God says sur laquelle Dieu a we dit, must bring the first fruit there. tu amèneras les premiers fruits là-bas. Amen. Amen. What honors Qui honore and what privilege. et qu'est-ce qui est privilégié? God is the creator of everything. Dieu est le créateur de tout. But when he asks us to do something for his kingdom, Lorsqu'il nous demande de faire quelque chose pour it son is a royaume, privilege and grace that God has given us. c'est un privilège qu'il nous donne. Number two, Numéro 2. why do we must bring our first fruit to the house of God? Pourquoi nous devons amener nos premiers fruits dans la maison de Dieu? You are investing back into your home, Tu investis dans ta maison, your spiritual family. ta maison spirituelle. Hallelujah. Amen. You are investing in your home, Tu investis dans ta maison, in your spiritual family. dans ta famille spirituelle.
God never bring the angel to build his house. Dieu n'a jamais amené les anges pour bâtir sa maison. Amen. Amen. God never bring angel to build his house. Il n'a jamais amené les anges pour bâtir God sa maison. will touch you, Il te touchera, will touch me, mais touchera. will use us Nous to utiliserons build his house. pour bâtir sa maison. Amen. Amen. And when we are building God's house, Et lorsque nous bâtissons la we maison are de Dieu, investing. nous investissons. Hallelujah. Amen. Whenever people come and get saved here, Lorsque les gens viendront, God will remember you. Dieu se souviendra de When toi. you evangelize somebody, Lorsque tu évangélises you quelqu'un, bring somebody in the house of tu God, amènes quelqu'un dans la maison God de Dieu, will repay you. Dieu va te payer. When you support the work of God, Lorsque tu soutiens l'œuvre de when you Dieu, are saving, lorsque tu sais, in whatever department you dans are saving, peu importe département you tu are es, investing. tu investis. And God is an investor. Et Dieu est l'investisseur. And God is all about profit. Et tout autour du profit. God look on interest, what is gaining in our life. Dieu regarde de ce qu'il gagne dans nos vies. That's why C'est pourquoi He gave us people. il nous a donné les gens. But He asked us, what do we do with those people? Et il nous demandera qu'est-ce que nous faisons avec ces gens. What do you do with your husband? Qu'est-ce que tu fais avec ton mari? What do you do with your wife? Qu'est-ce que tu fais avec ta femme? You only see negative things. Tu vois seulement les choses You négatives. never appreciate Tu her. n'as jamais apprécié. You never speak good about Tu n'as her. jamais parlé bon What d'elle. do you see about your kids? Qu'est-ce que tu vois de tes enfants? You only see negative Tu things. vois seulement les You négatifs. don't speak good. Tu ne parles pas de bien. What do you see about your country? Qu'est-ce que tu vois de ton pays? What do you see about your government? Qu'est-ce que tu vois de ton All pays? you see is negative. Tout ce que tu vois, c'est négatif. No. Maintenant, Hallelujah. Amen. Are we together? Sommes-nous ensemble? We are going to stand up pray. Nous allons nous tenir debout et prier. I want you to pray. J'aimerais que tu pries. I want you to pray. J'aimerais que tu pries. And this prayer is very prophetic. Et cette prière est trop prophétique. Maybe you are here, you have nothing. Peut-être tu es ici et tu n'as rien. You are going to pray and God give you something. Tu vas prier que Dieu te donne quelque chose. God promised to give them the land, Dieu les a promis de leur donner la terre and God gave them the land. et il a fait. My brother, Mon frère, my sister, ma soeur, this land belongs to you. cette terre t'appartient. You didn't come to accompany people in Cape Town. Tu n'es pas venu accompagner les gens. You are not here to contemplate Table Mountain. Tu n'es pas ici pour You are contempler. in a mission with God. Tu es dans la mission avec Dieu. You are in assignment with Tu es God. avec un devoir avec Dieu. If God bless them, Si Dieu les a He bénis, can bless you. il peut te bénir. You are not here to decorate Cape Tu n'es Town. pas ici pour décorer la You are terre. here to succeed. Tu es ici pour réussir. You are here to possess the Tu es land. ici pour posséder la terre. The Bible says, La Bible dit, you shall eat tu dois manger the best fruit of the land. les meilleurs fruits de la terre. This is the promise. C'est la promesse. I want you to claim. J'aimerais que tu déclares. Maybe you are not working in good place. Peut-être que tu ne travailles pas dans I une want bonne you to place. change your mind J'aimerais faith. que tu changes ta pensée. I want you to thank God Que tu pries à Dieu for that job pour ce travail. by telling, Tu lui dis ça. this is not where I belong. Ce n'est pas là où I j'appartiens. deserve something better than this. J'ai besoin de quelque chose de meilleur que ceci. Maybe God is giving you a place to stay. Peut-être qu'il t'a donné quelque part à Thank you for dormir. that place. Bénis-les pour cette place. But stay. Mais dis, I don't deserve this place. cette I place n'est pas la deserve peine. something better than this. Je mérite quelque chose de meilleur que My ça. life. Ma vie, Yes. oui. I thank you for what I have. Je t'ai béni pour ce que I j'ai. thank you for who I am. Je t'ai béni pour ce But que I je suis. deserve something better. Je mérite According mieux. to God's word. Selon la parole de Dieu. Because the Bible says, Et la Bible dit, you shall go from glory to glory. tu seras de gloire en gloire. You shall go from glory to glory. Tu iras de gloire en gloire. When last did you see the glory of God? Quelle est la dernière fois que tu as vu la gloire de When Dieu? last did you experience testimony? Quoi la dernière fois que tu as vu? When last did you see the hand of God? C'est quoi la dernière fois que tu as vu You la are gloire going de to Dieu? pray. Tu vas prier. You are going to pray. vas prier. You are going to pray. vas prier. Begin to pray. Commence à prier. Father, in the name of Jesus, Nous prions I Jésus. declare, Nous déclarons. you shall not die. Oh Père, You shall not je die. ne mourrai pas. You shall not die. Je ne mourrai You pas. shall live Je and vivrai. testify Oh Seigneur, the goodness of the Lord déclare au nom de in Jésus. the land of the Je ne living. mourrai pas. God has Au nom given de you Jésus. Cape Seigneur, Possess Cape tu m'as Town. donné la terre. Possess Tu Cape m'as Town. donné cette terre. Possess Cape Town. Aussi longtemps I je refuse to die poor. Aussi longtemps je vis. I refuse to die Aussi to this longtemps mes sickness. pieds de mer. I declare you're not gonna die with this sickness. No matter what the doctor say, receive healing in the name of Jesus. No matter what your boss say, Jamais de la they même. say you are fire.
I declare, when one door closes, there's another door open. Porte son People projet. say you are useless. I declare you are not useless. You are blessed. De ma vie. People say you will not make it. I declare you will make it because you can do all. Through Christ who strengthens you. Your strength is not coming from your money. Au nom de Jésus. Your strength is not coming from your family. Your strength is not coming from your father. Your strength is not coming from your mother. It is the Lord who empower you, to give you the power to make wealth, to give you the power to possess the land. Take over Cape Town. Take over South Africa. I declare you might be born in the shack, but you will not die in the shack. Jesus was born in the house where they raise animals, but he didn't die there. The Bible says sitting at the glory. Hallelujah. He's sitting at the right hand of the Father. I pray in the name of Jesus. Every family curse are broken. Hallelujah. Every family bondage are broken. In the name of Jesus. Let the blood of Jesus flash out every blood of curse. You are no longer slave of curse. You are no longer slave of family bondage. You are no longer slave of poverty. You are free in the name of Jesus. May God restore your peace. May God restore your job. May God restore your finance. May God lift you up. May God bless you. You are covered by the blood of Jesus. You are not going to die. Your children are not going to die. I pray against every power of divorce, every power of poverty, every power of death. In the name of Jesus, I release the blood of Jesus to cover your family, to cover your job, to cover your house, to cover your business. You are protected. You are blessed. You are highly favored. In the name of Jesus. Au nom de Jésus. Go, Kababa. I refuse to die like my father. I'm not my father. I refuse to die like my mother. I'm not my mother. What they didn't do, you will do it. What your you will do it. What your father never done for his family, you will do it for your family. What your father never done for you, you will do it for your children. You will not die in this condition. I command death to live your life. I command poverty mindset to live your life. I failure to live your life. In the name of Jesus. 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 There is a power in the name of Jesus to break every chain, to break every yoke. I release the power of God. I destroy every negative word spoken against you. Every power that has been fighting you not to make it in this country, not to make it in Cape Town, not to make it in South Africa. I paralyze it in the name of Jesus. You are anointed to make it. You are blessed because you are redeemed by the blood of Jesus. Jesus paid the price for you in the cross so that you cannot remain in poverty. You are possessing the land. The Bible says, where you put your feet shall be given unto you. Where you go to work, no one will fire you. They can go to Sangoma to make the boss to hate you, to make the client to report bad against you, to make you to lose your job. I declare you are washed by the blood of Jesus. You are not going to lose your job. You are not going to lose your house. You are not going to lose your family. I pray for you. You got to touch this and let up see it. Call your Baba. Let the secret, let the anointing, let the power come, let the power touch you, let the power touch you, let the power touch you. Receive life, receive life. Let double second. You will make it this year. Hallelujah. You will make it this year. Hallelujah. You will make it this Hallelujah. year. The Bible says, Alléluia. I can do all Je ne mourrai pas. through Christ who Je strengthens me. vivrai quoi qu'il I arrive. have no one. Je vivrai Some people, they are politicians.
Je vivrai Some people, they are people in government. Alléluia. But you are somebody Alléluia. who is above God. Alléluia. You are Jesus. You are sitting at the right hand of God. Who is praying for you. And sitting for you. You shall not die in poor. You shall not die in that condition. I pray in the name of Jesus. This year shall be your year. God shall visit you. Things didn't go well last year. This year things is going well. Things is moving. Cette année, It's not by mighty. It's not by power. It's by the Spirit of God. Jésus. I pray in the name of Jesus. Hallelujah. I pray in the name of Jesus. Alléluia. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Oh, Rabbi. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Alléluia. I want you to pray Je veux que tu pries. as we are at the end of our prayer. Car nous sommes à la fin de notre prière. The Bible says, La Bible dit, ask, nous, it shall be given unto you. ça te sera donné. Demande, ça te sera donné. Knock, Frappez, they will open for you. on t'ouvrirait. Seek, Demande, you. tu trouveras. The Bible says, La Bible dit, you who are ungodly and injustice, toi qui es injuste, you know how to give good things to your kids. tu sais comment donner les meilleures choses à tes enfants. When they ask you for a bread, Lorsqu'ils te demandent pour le pain, you don't give them a stone. tu ne leur donnes pas la pierre. When they ask for the fish, Lorsqu'ils demandent le poisson, you don't give them a snake. tu ne leur donnes pas le serpent. Now, how my heavenly Father Combien plus votre shall rétant, not notre Père, give to his sons and daughters ne donnera pas à ses fils et filles who cry to him day and night. qui plairent à lui nuit et jour. I want you to take any position. J'aimerais que tu prends chaque position. If you are going to stand, stand. Si tu veux te lever, tu te If lèves. you are going to sit down, sit down. Si tu veux t'asseoir, If you are assois-toi. going to roll in the floor, Si tu veux dormir sur le if mur, you are going to kneel down, si tu veux t'agenouiller, ask God demande à Dieu what you want God to do for you. qu'est-ce que tu veux qu'il te fasse. What you want God to do for you. Qu'est-ce que tu veux qu'il fasse pour If you toi. need healing, Si tu as besoin de la guérison, ask him to heal you. demande qu'il te If guérisse. you need a place to Si tu as stay, besoin de quelque part de ask him dormir, to provide a house for you. demande qu'il pourvoie If pour you toi. need a job, Si tu as besoin de ask travail, him. demande. If your father, C'est ton père. something's bothering you. Something is bothering you. Quelque chose qui te dérange. Tonight is here to answer you. Ce soir, il est ici pour te No one come to him and go back the Personne ne same. lui. Prie au nom de Jésus. Pray, Oh Père, pray. je prie Seigneur. Je déclare éternel. Je déclare, oh Jésus. Father, C'est toi, I thank papa. you for your Tu es le faithfulness. Dieu de la guérison. You are Tu es God of celui qui miracles. guérit. Tu es là, Lord, papa. I thank you for your Oh faithfulness. Alpha. I Guéris-moi, thank you, papa. Lord Jesus. Guéris-moi, Answer my brother's prayer. Guéris-moi, Seigneur. Answer my sister's prayer. Visite-moi, papa. Answer your people's Visite-moi, prayer. éternel. Lord, Tu visit connais mon your problème church. mieux que mon Lord, as problème. we call upon your Mon name, problème est mieux que mon answer us, Tu Lord. connais mon problème mieux que mon Tonight, problème. answer your church. Moi, papa. Answer your people. Papa. They didn't come to me. Jésus. They didn't come to see me. They come to you because they know you have an answer. Jésus. You have an answer. Prière éternelle. You are God who answers Prière de Jésus. by fire. Celui qui répond. Answer. You answer Elijah by fire. Celui qui parle. Tu es Answer. celui qui Lord, I parle. pray Parle-moi. in the name of Jesus. Parle-moi, Jésus. Anyone who wants your downfall, Communique they will fall. You will stand. Communique ta Anyone who wants your death, Celui qui they will die. You will survive. You will live. In the name of Jesus. cherche à ma mort. Celui qui cherche à ma tête, papa. Laisse qu'il soit confondu. Lorsqu'il soit confondu au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci éternel pour la guérison. Merci pour la solution. Merci pour la délivrance. Merci pour les miracles. Merci pour la Father, we thank you, solution. Lord Jesus. Merci le roi de gloire. Lord, we Merci bless l'agneau you. immolé. Nous te bénissons, papa. Merci pour les miracles. Merci pour la faveur. Merci pour l'opportunité. Merci pour toutes les choses bonnes. Merci de nous avoir répondu ce soir. Merci pour la réponse, Yahweh. Merci pour la guérison, Seigneur. Merci pour la consolation. Merci pour la paix. Alléluia. Oh Jésus. I declare in the name of Jesus, Je déclare au nom de Jésus. where you will feeling pain is gone.
Là où tu sentais la douleur est finie. The heaven is open to bless you. Le ciel est ouvert pour te bénir. By Sunday, you shall come with a testimony. Ici, dimanche, tu viendras témoigner. The Lord is touching you right now. Dieu te touche maintenant même. Stubborn situation is removed. Quelque chose est têtu, quitte. Barriers are broken in the name of Les Jesus. barrières sont brisées au nom de Jésus. Nothing can stop you. Rien ne peut t'empêcher. Receive the grace. Reçois la grâce. Receive the grace. Reçois la grâce. What was impossible become possible. Ce qui est impossible devient impossible. In the name of Au Jesus. nom de Jésus. In the name of Au Jesus. nom de Jésus. As we pray, Quand nous prions, may the Lord bless you. que le Seigneur vous bénisse. The Bible says, La Bible dit, His hand is not short to touch, sa main n'est pas courte pour toucher, neither His ears hard to hear our prayer. non plus ses oreilles sourdes pour entendre. Even those who are watching us live, Même si ceux qui nous regardent en ligne, may the hand of God touch you where you are. que la main du Seigneur vous touche là où vous êtes. May the Holy Spirit visit your Que le home. Saint-Esprit te visite. May the Holy Spirit visit you. Que le Saint-Esprit te visite. May the Lord give you the power to possess the land. Que le Seigneur te donne la puissance de posséder la terre. Jesus paid the price in the cross for you. Jésus a payé le prix sur la croix pour There's toi. nothing that God will refuse to Il n'y a give rien you. que Dieu ne peut te résister. The devil is a liar. Le démon est un menteur. You will receive what God promised to Tu give you. recevras ce que Dieu t'a promis. David said, David a dit, I'll not die. je ne mourrai pas. I will live Je vivrai and I'll testify et je rencontrerai the goodness of the Lord les bontés de in l'Éternel the land of the living. dans la terre qu'il m'a donnée. I declare, Je déclare, if COVID didn't take you, if COVID didn't kill you, you will not die. tu ne mourras pas. If COVID-19 didn't kill you, Si le confinement ne t'a pas tué, your years of glory and testimony is coming. les années de gloire viennent. Alléluia. If death didn't kill you last year, Si la mort t'a pas détruit l'année passée, there are people who waited for you to die. il y a des gens qui ont entendu que tu There are meurs. people who rejoice when they see you crying. Il y a les I declare you are entering in a season. God is wiping your tears. The season of Hallelujah. restoration, the season of glory, Hallelujah. the season of blessing, Hallelujah. the season of testimony. In the name of Jesus, Au nom de Jésus, your life will not be the same. ta vie ne sera jamais la même. God is faithful. Dieu est fidèle. In the name of Jesus, Au nom de Jésus. let me pray. Et quand nous prions, All the saints say que les Amen. saints disent Amen. Can we give God the game? Acclamez pour l'Éternel. Amen. Amen. May I have a seat? Asseyez-vous. We are at the end of our service. Nous sommes à la fin de notre service. Welcome to God Seed Sowers Ministry. Bienvenue à la sémence de Jésus. We meet every Wednesday and Friday Nous rencontrons chaque mercredi et vendredi from 6 to 8. de 18h à 20h. And today we went a little bit to the end of time because it's a special program. We are fasting and praying. Aujourd'hui, c'est un spécial programme. Nous jeûnons et nous prions. Nous avons débordé un peu le temps. And every Sunday we meet from 9 to 11. Et chaque dimanche, nous rencontrons de 9h à 11h30. And this Sunday Et ce dimanche, is a special service. c'est un service spécial. We are going to close our fasting and prayer. Nous allons clôturer notre jeûne et prière. I want to understand, J'aimerais que tu comprennes. for us, Pour nous, 2026 is starting on Sunday. 2026 commence le dimanche. Amen. Amen. Your 2026 is starting on Sunday. Dans 2026 commence le dimanche. Amen. Amen. There will be a strong anointing. Il y aura une onction. No one will stop you this year. Personne ne t'arrêtera cette année. No one will stop you this year. Personne ne t'arrêtera cette année. As we say, Et quand nous avons dit, go take the land, va prendre la terre, in whatever
container you put it, Dans, peu importe récipient tu vas mettre, just put the lens. mets seulement du sable. Any lens, Toutes sortes de sable. you choose it yourself. Choisis cela toi-même. You can put it in the envelope, Tu peux mettre dans une enveloppe, in the bottle, dans un in a bouteille, container, dans un conteneur, whatever, peu importe. you put it. Tu mets cela. Pray for it. Prie pour cela. You suffer loss a lot. Tu as beaucoup souffert. You lost money, you lost business, you Tu as lost perdu rent, l'argent. you lost job, you Tu lost as house. perdu les affaires. Tu as perdu les travaux. But there's a promise Mais il y a la promesse. that says, hey, put your hand, your feet shall be given unto you. Partout tu fouleras tes pieds, te sera donné en But possession. why you are not ruling and having dominion on the land where you put your feet? Pourquoi tu n'as pas tu donnes dominante sur la terre sur laquelle tu On possèdes? Sunday, we'll pray for this land Dimanche, nous allons prier pour cette and terre. I will anoint it Et je vais oindre cela. and you take it back Et tu vas rentrer avec ça. and you do whatever you do with it. Et faire tout ce que tu If you are going voudras. to put it in your office, do. Si tu mettras cela dans ton If you are bureau, going to put fais-le. it in your house, do. Si tu mettras dans ta maison, And mets. you'll see what God will do. Et tu verras ce que Dieu fera. Amen. Amen. And on Sunday, Et les dimanches, we are bringing our first fruit offering et nous amenons nos premiers fruits de l'offrande. or our first fruit seed or altars. Et nos premiers fruits, nos It's, autels. it's a seed that you are sowing for this year. Say, Lord, this is my first fruit. I want you to redeem 2026. C'est la semence que tu sèmes pour cette année. And speak whatever you want to see God do this year for you. Et parle tout ce que tu aimerais que Dieu fasse pour toi cette année. When you give God your seed, Lorsque tu donnes à Dieu ta semence, He will redeem the rest. il va racheter les autres. Amen. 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 All the seven, Tous les serviteurs, we continue with our retreat. nous continuons avec notre retraite. After the service, we are not going home. Après les services, nous ne repartirons pas. We remain here Nous serons ici and we will continue to pray throughout the night. et nous allons prier la nuit, Prayer, pray for the church, prier pour l'église, pray for family, church, prier pour les familles, pray for their job, prier pour leurs travaux, pray for the church members, prier pour les membres de l'église and pray for the church as well. et prier pour l'église. We continue until tomorrow. Nous allons continuer jusqu'à demain. Those who are working, Ceux qui travaillent, you go to work. vous irez au travail. When you finish, you come and join us Lorsque tu here. termines, et tu nous rejoins. Now, those who are not going to work tomorrow, Ceux qui n'iront pas au travail, we remain here the whole day. nous resterons ici toute la And journée. tomorrow, Et demain, 6 o'clock, 18h, we have our service, nous aurons notre service. 6 to 8, 18h, and we break our fasting. et nous allons briser notre And fête. on Sunday, Et les dimanches, we come to close our fasting. nous allons revenir et clôturer notre chaîne. Whatever, if you are looking for the job, Si tu cherches le travail, you can bring your CV here. tu peux amener ta semence ici. You are looking for house Tu cherches la maison, or you need something, tu as besoin de quelque chose, you want to travel tu veux voyager, or you have a paper issue, tu as besoin de papiers, you bring it here. tu amènes ça ici. We pray for it Nous allons prier pour cela and the God will do miracle. et Dieu va faire les miracles. You just believe. Crois seulement, Just believe. crois seulement. Amen. Amen. May the Lord bless you. Que mon Dieu vous bénisse. We are going to offer unto Nous God. allons offrir Dieu. Take your offering. Prends ta meilleure offrande. We are going to offer unto Nous God. allons offrir à Dieu. Bring your offering. Amène ton offrande. Amen. Amen. Please wait for me.